ingawa macho hayaoni, moyo wangu naamini. Siishi kwa yale nionayo, bali kwa ninachoamini. Siishi kwa yale nionayo, bali kwa ninachoamini. Ingawa macho hayaoni, roho yangu inajua. Ingawa macho hayaoni, Yesu, moyo wangu naamini.
bainamishije amaboko yabo tukishangilia pia hama natwe tukumamasha na pale ndipo tutawapa muda wa kuketi hama leo tutatuba umwanya wo kwicara acha watusalimu reka baturamutse shangilia kwa makofi Hallelujah.
ni basheri. urazi abakobwa na base babo ucumenga nabakundanye. Mwangalia kanisa, murabe ishengero. Bwana asifiwe sana. Umwami ashikwe cyane. Haleluya. Ningelipendelea baba yake Igeti atuambie kitu gani atakuwa nakumbukia Igeti wakati atakuwa namkosa nyumbani. Naligukunda se wa Igeti atakuwa alikuwa anafulia. Utamukumbukia kunini? Reka tubanze twubaha Imana. Ndavuze nti umwami Yesu nahabwa icubahiro. Jewe Igeti nzomubukira kuri vyinshi. Yari umwana w'indero yubaha, yari umwana yakunda na bene wabo kandi agakunda n'abavyeyi. Nzomubukira kuri vyinshi cyane no kuri ngatirishe ngaho. Subiramo. Yari umwana w'indero yubaha abavyeyi. Alikuwa mtoto mwenye adabu, mwenye kuheshimu wazazi. Acha ongee vizuri. Nikavuge neza. Yari change ari. Yari alikuwa au Nabivuze gutyo mu gihe yari iwanje ko yari umwana w'indero. Anaongea hivyo kwa sababu wakati alikuwa jikani kwangu alikuwa mtoto mwenye adabu. Kandi nkaba nizeye n'ubu iyo agiye kw'iyo ndero yo haziko azoyigumana. Ninaamini tena kwenye ameenda atabakiana hiyo adabu. Mwarakoze, muraheza jibu. Mulitenda vema. Ubarikiwe. Baki hapo. Muweza jibu. Ningeliomba mama yake ya Adelari. Nalikusaba nyina wa Adelari Akuja hapa mbele atuletee Adelari. aze hadi mbere hama atuzanire Adelari. Tuletee Adelari hapa mbele. Tuzanire Adelari hadi mbere. Wanafanana wafanana. Barasani basa. Haleluya. Amen. Ningeomba mama yake naye atuambie atakumbukia kunini mtoto wake Adelari. Nalikusaba nawe atubwire icyo azokwibukira ku musore wiwe Adelari. Imana yo mwijuru. Nashukuru Mungu wa mbinguni Yadushikanye ngaha kugira dushigikire umwana wacu. Icyunzo kugira kuno mwana yari umwana w'indero akunze gukunda bene wabo akongera agakunda n'abavyeyi. kile chenye nitakumbukia kwa mtoto Nico nzoza ndamwibukirako kandi yakunda kuza kuturirimbira twigisha indirimbo z'Imana. Haleluya. Amen. Umuririmbyi yagiye. Mwigisha ubundi. Uimbaji unaenda. Mwimbaji anaenda kufundisha mwingine. Muririmbyi agiye kwigisha ubundi. Sasa ningeliomba mzazi wa Igeti. Lero naligusaba umuvyeyi wa Igeti, Kama unajisikia kweli uko uhuru. nimba wiyumva ko widegembya, Aka kakijana gera tumandevu twakubandika. aka gasore gafise ubwanwa bw'ubandikano, Uko siri kwa utapatia mtoto wako kwa huyo kijana abakiane naye. uremeza by'ukuri ko umuhereza umwana wawe kugira ngo bagumane. Ukikatala binaishia hapa, unataka mtoto wako. Birangirira hanyene Na mambo kwisha. bica birangira. Kama unaaminia huyu kijana Nimba wemera uyu musore na ana na deni, akaba ata deni afise, unakubali kumpatia binti yako. ukemera kumuhereza umukobwa wawe. Kama unakubali tuambie. Nimba uvyemeye utubwire. Kuri iri zuba riri hejuru ntacobuza yuko uyu musore ntamuye umukobwa wanje. Ituma ndokwanga kumuha uyu mukobwa wanje ahashikiye iwanje imiganda namutumye gusenya yose yarayishikanye yose uko ingana nta na kimwe cyabuzemo. Haleluya. Amekubali, jua imewaka,
Adelari. Chochote kilichohitajika Ko ibyari bikenewe byose Adelari amekifanya kama mwanaume. Adelari yarabikoze nk'umugabo. Mimi nilikuwa nafikiria kuna ndevu za kubandika, kumbe ni za kweli. Mpigie makofi. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Nilitaka kuuliza mama wa Adelari. Nagomba kubaza nyina wa Adelari. Uko huru kumwachilia mtoto wako yende akaanze maisha mapya na mke wake? Umva wemeye kurekura umuhungu wawe aje gutangura ubuzima bushasha n'umugore wiwe? Ndabyemeye rwose kandi nzobakurikirana. Bwana sifiwe sana. Amekubali. Yavyemeye Na atawasaidia wasonge mbele. kandi azobafasha kugira ngo batere imbere. Kwa hiyo baba, ningependa tu kamata huyo mkono wa binti yako umpatie Adelari. Nari gukunda ngo Na utoke tu kinyume nyuma ukaikana kukitia. hamuguhe Adelari hama nawe ucuza. Kamata tu huyo mkono mpatie Adelari. Fata ukuboko uhereze Adelari. Na waambie wasiachanake tena mu maisha. Babwire ntibaze batandukane mu buzima. Ntimuze mwigere mutandukana mu buzima kuko ndabahuje amaboko mwese mubaye abana banje. Muze kwigera mutandukana mu buzima kuko tubahuje amaboko twe turi ababyeyi. Barikiwe, mnaweza kwenda pa nafasi. Bashira mu biganza by'Imana. Jamani, nauliza kanisa. Bene data ndabajijishije. Nani ana kipingamizi? Nani ana kizuizi? Ninde ayo tumabita? Ili ndoa hii isibarikiwe. Kugira ngo ubukwe ntibube. Kwa hiyo Kubw'ivyo ningeliomba warudie hapa, wapige magoti hapa, tuwaombee. nari gusaba ngo basubire muri bijya bibanza haba bafukame Na watumishi wa Mungu wote waliyeweza kuombewa katika huduma, abakozi b'Imana bose bashoboye gusengerwa mu bikorwa wakuje tubariki ndoa hii. baze duhezagire buno bukwe. Nimetokea hapa, Bibiliya tubwira ngo piga magoti. tukama. Biblia inatuambia kwamba Biratubwira ngo alichokipatanisha Mungu ngo icyo Imana yafatanije hakuna anayeweza kukigabua ama kukitofautisha ama kukitenganisha. ntawe ushobora kugitandukanya. Ninawasema watumishi wabariki, Kaze dufashanye kuko ababyeyi bamaze kubyemera na serikali tayari imebariki. na leta yamaze guhezagira. Kwa hiyo ni wakati wa baraka kutoka kwa Mungu. Rero ni igihe cy'umugisha uvuye mu ijuru. Biblia inasema utaacha baba na utaacha mama Biravuga ngo uzosiga so usige nyoko, na uambatane na mke wako, ubane n'umugore wawe, usiwe watu wawili tena, mube abantu babiri kandi bali ukuwe mwili mmoja. ariko mube umubiri umwe. Bwana msaidie sana. Nama dufashe. Wamoja wanasema kwa nini mnawaombea na kigali na lushugi kumacho? Abandi baravuga ngo kubera iki mubasengeye bagifise urushunge mu maso. Usiwe haraka, Nibwihute. tutaleta kwanza baraka, Tubanza kuzana umugisha bwa mbere. mingine watatia mikono yao kwenye Biblia hii, Kubw'ibyo bararambika ibiganza byabo muri Bibiliya, sababu baraka zao kuinuliwa kwao kunatoka katika neno la Mungu. imigisha yabo gushirwa hejuru kwabo biva mu ijambo ry'Imana. Nyumba yao imejengwa juu ya msingi wa neno la Mungu. Inzu yabo yubatswe ku mushinge w'ijambo ry'Imana. Kwa hiyo acha sote tupaze sauti tukibariki Iyo vijana twese wetu. tuduze amajwi duhezagira abasore bacu. Baba, katika uwezo wa jina la Yesu Kristo wa Asante Nazareti, ubushobozi bw'izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. namwombea Adelari, Yasengeye Adelari, naombea Igeti, yasengeye Igeti. tunawabariki, Turabahezagiye, tunawabariki, turabahezagiye, tunawabariki turabahezagiye. kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Yesu Kristo w'i Nazareti. kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, kusiwe kitu kitakaye kwa blokaji maishani mwao. Aina yote ya blokaji tunakemea.
tunasema asante. kandi tuvuze murakoze. Baba uonekane Igihe uzogaruka kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo. ubushobozi bw'izina rya Yesu Kristo. Amen. Amen. Bwana asifiwe sana. Abashimwe cyane. Nasema Bwana asifiwe. Ndavuze mwami abashimwe. Wanaweza wakasimama. Barashobora kubyaguka. Haleluya. Amoni wamoya na mabagi abana. Ubona ko bangataje bafise. Ni kusema No kuvuga iwe ama isiwe. impeta iyo cyane ndibeho. Tayari wamekwisha fungwa na upendo wa Kristo. Bo bamaze kumubona n'urukundo rwa Kristo. Hii yenyewe nabala hii. Inambaye Haiko tonye baliombea. ntabwo ariyo basengeye. Yenyewe baliombea kwa kunyumba. Iyo basengeye imuhira Haieneaki tena katika baba dogo. imuhira kandi yarabaze kubano. Sasa mwenyewe ninaombea kutoka Dubai. Rero wayisengeye avuye Dubai. Mlete tena ombea ile pete tu Dubai. Namuzane kandi kugira basengere impeta nawe. Ningenda tu kusoma nikalogota kingine nikaweka. Nagiye mu isoko kuriyindi amanambara. Bwana tusaidie sana. Mama nifashe cyane. Sikusema ya kwamba kwa sababu hauna bagi. Sinavuze ati kubera ko hatampeta Ni kusema wewe hauyaoa ama hauyaolewa. ngo bisigura ngo wewe uraronka cyangwa urarongorwa. Bagi ni alama tu Impeta ni ikimenyetso gusa. ya upendo. Tupate kuziombea. Tuzisengere. Bwana asifiwe sana. Mami ashimwe cyane. Lakini wababa mko mnakumbuka kupala mabagi. Ariko akabuzo yiruka kwambara impeta. Sababu vingine niko sioni ya mkubwa, sioni ya mdogo. Simbona nini simbona no. Bwana asifiwe sana. Mama ashimwe cyane. Acha tumuombe mchungaji Bosco ataombea bagi hii. Reka duseme umwungere Bosco arasengera zino mpeta. Iwe kwao alama ya upendo usiokuwa na mwisho. Alama ya upendo usiokuwa na mwisho. Rutagira iherezo. Sijasema upendo usiokuwa na mwisho. Sindavuga urukundo rutagira iherezo. Ni alama. Ni ikimenyetso. Yesu turagushimye kuri Imana nziza. Ukwiyemeta mwami yakozwe. Reka nabo walikuwa kumwa ibihe byabo bibaza batandukanye. Ariko Kristo hamwe n'urukundo bamurana na Yesu. Mwisi na Utaramwambika iyo mpeta. Ningelipendelea umuvalishe mambo na mtazama vizuri. Nari kukunda mumwambi kuri kuramuraba neza. Kwa hiyo utoe kale kakitambala. Ubivye ukure kwako gatambara. Kisha umuvalishe mambo na mtazama. Ha mumwambike uri kuramuraba. Toa kwanza kitambala. Kura mu gitambara bwa mbere. Achilia kwanza ya kitambala. Uikunje pole pole, usiwe haraka. Kizige buhoro buhoro ntiwihutagize. Pole pole. Buhoro buhoro. Jikonsantre kwanza, ulete Buhoro buhoro. pole pole. Aholeramo. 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 Tumshangilie Yesu kwa makofi. Bwana asifiwe sana. Mwami Yesu ashimwe. Hata kama ingelikutana haiko yeye, Nubwo yari gusanga atari we. ingembeba tu tulikuwa tushamwombea. Kwa hivyo utakamata mkono wake wa kushoto. Ubwibyo barafatana ukuboko kw'ububafu. Toa kwanza kale kakamba tu basi. Wewe ndio utajua utamwambia nini. Wewe ndiwe uzi ibyo umubwira. Sitakwambia rudilia haya. Ndakubwira ngo subira mwibi. Tusamu nipendana apokea kuniuliza mzee nipende nisipende. Mwakundana nibaje kumbaza ngo ngude cyane mzigo. Nilijikuta tu mtu alikuwa ananiserviri fangasi anapata kumadabu adabu mwami siku unatoka. Nisanze umuntu yahora asereva fangasi afise indero imwe ntazizananye. Kumbe mtoto alikuwa ishapenda. Rero umwana yari yamaze gukunda. Basi ndio dunia hii. Rero nisi. Kwa hiyo kama unampenda kwa siku moja, Ubwibyo ndimo mukunda. kama ni kwa mwezi moja, Bari mu kwezi kumwe. kama ni kwa mwaka. Wewe iradukunda ngezi
Masomo ya watoto nilisikia karibu kwa kaka anasema bye bye